gotigana nayo bano wika ase county ya Nyamira abo asaba menye koro asense meyo banyariko baba koro birengerero byabo ao igoro ngana raria yabaganitie achigwikiraniwa ochakero umwaka ogocha bwechiri wibere na 2023 wiko umwaka bwechiri wibere na 2025 na ibere asuburai bwa serikali ya county ya Nyamira na boigoborai bwa serikali nene gekoragwa na Dr. William Ruto muri kitubo mangana mayakoro ase county ya Nyamira Job Mangi na watoroboti uru nigo county ya Nyamira yatwara emisangerekano ao asebari ko sangereria birengerero byabamenyi igoro yamagenderero bataete asomoroberio okoro kwa 2023 to 2027 County Development Integrated Plan omoroberio yunigora chikokonya eserikali nene serikali ye county koreta amagenderero nemeroberio gokonya abakenya buna twabatokoerero na Dan Onyanja oyote nenerete public participation as a county ya Nyamira. Nyamira county bona gati watu mroberio kwa CIDP County Integrated Development Plan serikali ndio gati mroberio ao mpango yake ya kazi. One of them is CIDP. CIDP is a 5-year plan. Eventualmente tuara que ya van for the next 5 good years. Amagenderero amange nabaraire egeka korende mbateme goikirania ase baranyare. Whatever which has been successful today I'm affected maybe after 5 good years. In as much as possible we'll try to give them an this one might be a very big priority on their side. So we take anything which they give us, but at our own level, as a technical, as we see it, we filter. Egati abamenye baikirana se nyumba y'emisangerekano ya KIE mbachengera omoroberio yo ekiagera no chikobakonya goikirania okogani kwabo nigo nabere no mogoko monene aseritukuria rero asetua riro mukutano yo wa public participation na ndi to recommend onye kunyarikana egente kitwaba to ekora at least maranyorenga 5 aso mwaka obwagachi bwechipara okobekwa kwa omorero bwestima esekta yobochenu negati amangana amorekeru mono twakutebirenga onya sawo gwancha tigato tuare cultural festival chistima chieto chigorerwe kera ase chipara chinya chiabekirwe estima ya etororo egera abantu baria banyora omorero because banyora omorero na arakiregento mbarwa ogosaba gocha serikali goikirania okogania kwabo na gokora magenderero ase obwasioku kwa sababu wakati mwingi tunasema lakini hakuna kitu chochote ambacho kinaonekana. Maoni yote ambayo tumetoa tunaomba wayafanyie kazi na pia kama wakiyafanyia kazi tuone maendeleo yake yako namna gani. Kurwa se nyumba y'emisangerekano ya Kenya Industrial Estate igotoka asomochio Nyamira ginko reporteria Ndizi TV Job Mangi.